Siseh, lawmnak tampi ka ngei. I a hramthawk tein zeitindah rualremnak kan tuah lai timi kha kan rak aupi ngai cang. Cun ralkap tampi kan dirnak miphun pakhat si ṭung, region pakhat si ṭung i ralkap tampi, phu tampi a van dir tikah ni nikhat cu kanmah le kanmah karlak ah clash um te sual kho men timi kha kan rak tuak cia ngaimi si. Atu zeitindah ka rak chim tawn ti cun kan conflict hi pahnih in ka zoh tawn. Pakhat cu vertical conflict si. Min Aung Hlaing he kan simi conflict hi in ai thawkmi si. I a pahnihnak cu horizontal conflict. Kanmah le kanmah karlak i a chuakmi buainak conflict kan ti lai cu ti. I mi kan political goal cu mi Aung Hlaing ka tei si ko. Hi ralhrang anashin sani kha phiuchiah ka si ko. Mah phiuchiahnak ding caah cun horizontal conflict timi kanmah le kanmah karlak i conflict hi kan zeitik khom si ah shawhchiahnak ding lam hi a hmasa te kan kawl lai. Policy zong kan chiah lai. Chiah a hau timi zong hi fak tak in kan rak aupi. I cu lak ah keimi cu atu tiah kan hnulei zong ka chim atu zong ka chim pengmi cu zei ai thok hlan ah hin kanmah karlak ah basic principle pawl hi kan chuahpi a ṭha ko lo maw? Mah basic principle pawl cu zei dah si cun keimah ka ruat khawh tawk mu. A dang pawl zong cu ruat khi ṭhut ti ahcun a chuak ding khi tampi um. Amah a pakhatnak cu non-aggression pact ti bantuk. Kawl holh cun tanam a phoh i a mu ti bantuk ti. Kanmah le kanmah karlak ah piahtana a chuakmi paohpaoh hi tanam a phoh timi mu in kan kalpi ah a ṭha lo maw timi kha a si. Macu CJDC lio zong kha an phone ka zong kha biatak tein kan vei, kan chuahpi. Macun keimah pumpak in nai zong kha vei kan CNF spokesperson zong ka hal. Ka halmi cu atu ah lawlaw se ah a dang pawl cu kan ti kho rih hna lai lo. Kanmah CNF tal hi a ṭhawng bik ah khi a pical bikmi ti a ṭhawng deuh bikmi upa bik nih mah tal hi policy ta hi na kan hruai a ṭha hnga lo maw timi kha CC tal nih na kan hruai a ṭha lo maw timi kan ti tikah mah lio i a ka lehmi cu ah conflict timi cu a ṭing a shi le ti a thuk vei kan thei kho lo. Muta cun atu lawlaw se chin cun mihi kan kalpi kho lo timi kha pumpulin ning te a ka ti. Ka hal tikah amah lei a ruahnak ah cun direct conflict a tuak tikah CB lei lawng te kha a ruat kho men. Kha kha ka theihthiam. Nain conflict ka ti tikah hin atu CC chung i um lila mi phoih vialte zong kha an i tel timi kha ka chim duhnak si. CC chung i um lila mi ma atu lawlaw se ah Zophei le Lautu le atu Hakha CDF te pawl hman khi pakhat khat van i ti sual click click van i ti sual si law kan i kap lai lo timi mu kan nei lo ahcun pu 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 ti meithal kan i kah kho men. Khakha conflict a pakhatnak ah number one ti a phi kan kawl kan hmuh hlan ah conflict ka east kan tuah hau kan zorter ta hau kha pawl in khan kan tuah ta hau ti timi kha ka kalpi mi si. A pahnihnak ah zei si cun Tham kan hmanmi pawl sakalung a to hnung pawl ti i a hlan ah pakhat te CB lei i tu CNO te pawl macu CDF Mindat te pawl biatak tein question ka tuah ve mi hna cu biafang kan hman tikah control area timi silole ṭhingchoh neme silole sumu neme timi kan hmanmi hi sumu neme ṭhingchoh neme ah kanmah nawl loin rak ra hlah u timi hi very exclusive si. Atu lawlaw se tawhlang i ka lang si i aho hmanh zei a phoih hmanh mah neme hi nangmah nih na ṭhingchoh le timi political legitimate power kan aho hmanh kan pek hna an um lo. Ahohmanh an um rih lo. Zei phoih hmanh CNF lila zong kan pekmi an um lo. I mah sakalung a tonhnong nakin hlohsha neme timi pawl hi hmang usilaw a ṭha deuh lo maw timi khi. Kha pawl tete hi kan hrial khawh ahcun kan lungfahnak zong a zor deuh kho lai. Cu hlohsha neme kan ti cun okay Falam peng ah CNO a um lai. Khi CNF tu cu Nea taka a um lai. Hlohsha kan tuah lai. I mah hlohsha neme tu ah pakhat le pakhat kan kal kan, kan um tikah i kapnak le clash ti puttai hmuh ti kan hrial khawhnak ding caah cun Pakhat le pakhat thawng kan i thanh lai. Timi bantuk ti basic principle ti kha rak ngei kho hna usih law hi vialte kan hrial kho men lai timi khi. Mindat nih kanmah i sumu ṭhingcho neimi ah kanmah nawl lawng hohmanh rak ra hlah an ti tikah CNF nih ahcun very triggers cu a fak ngai lai cu. Mah vialte kum 30 bak tawhlan i a tuah ve mi kanmah nawl lo rak ra hlah nanmah CDF Mindat khun kan hal ta hna timi cu van i nautak ngai awk khi si cu. I kha pawl te a tom hnu nih khan conflict kha a nganter chin rua ti khan ka ruah. Kha pawl kha hrial ding ah khan khi basic principle rak tuah kho hna usih law timi kha ka vei mi si. A pathumnak ah freedom of movement te troop si ah siseh civilian si ah aho paohpaoh Chinram ahcun Chin miphun aho Mara na si ah Zophei na si ah Lautu na si ah Hakha na si ah Falam na si ah Zomi na si ah freedom tein movement hi agreement kan rak ngei ding si. Atu cu mah freedom movement kha zeimawzat ahcun kan phi cu. Atu a dang ahcun okay Mara pa nih khin atu MDF a tanhmi Mara pa khi Lautu ram a kal ngam lai maw timi khi kha vialte protection khi kan pe kho lo. Kha pawl tete a fa tete nih khin conflict a nganter chin. Khakha pawl kha prevent kan tuah manh lo. Atu zong hi a tlai ding cu ka ruat bak lo. A tlai hrimhrim lo, tuah khawh si ko. I a pathumnak ah, a palinak ah hrial peng ka duhmi cu capital punishment hi si. Capital punishment ka ti la civilian criminal lawng kha si loin khi prisoner of war ti pakhat le pakhat ah nai i matupi i an i tlaih ti CC le an tlaih hna. CB nih an tlaih hna, an ṭhingcho hna. Hi ti bantuk. Pakhat le pakhat kan i tlaih tikah lo ah kanmah le kanmah karlak ah capital punishment kan i pe lai lo. Kan i that lai lo. Nunnak kan i la lai lo. Timi tiang khi rak chuahpi kho u si law atu kan conflict hi tampi kan shawhchia lai ti ka ruah. I table zong ah kan ṭhu kho lai ti ka ruah. Cucu tu tiang hi kan tuah kho lo rih lomi si. I mah cu ka siaherh bikmi si. I kan tuah khawh ahcun tampi khi remnak le kan chuahpi lai timi ruahnak ka ngei. Ka lawm. E siselaw vei ah tlangpi cu zeitindah hihi kan i remrual khawh bik lai ti kha si. Vei ah a pakhatnak cu kan buainak hi kan i kahnak le kan i dernak hi caan zeimawzat te lawng a kal rihmi si caah cabuai kan phanh a hau timi kha kei ka hmuh ning si. Hinak fak deuh kan lanh sual i hinak fak deuh in kan kal sual ahcun mah le mah u le nau karlak a si zongah mah le mah khi pom ning le hmuh ning i khah lo ruangah zeimawzat kan nunnak tam deuh kan i luat sual cun a luattu pa zong hi vei ah tonbia chia ṭial sual a fawi te. I a ruang cu mah khakha tonbia kha mah le u le nau cungah kha bantuk a cannak tonbia kha miphun nih hnawh awk ṭha ti lomi tonbia can sual a fawi te caah cucaah cun zei si hmanh ah vei ah hmunkhat te ah ka hin cabawi ah i ton hmasatnak nak ding caan ṭha um rih ko timi kha a pakhatnak ka vun chim ka duh. Cucu kan i ton khawhnak belte si ahcun kan duhnak zei si timi kha cu theih ve cu hau. I CB nih an duhnak zei a si? Pakhatnak tulio kan buaimi AA nih a duhnak zei a si? Cun Chinland Council nih a duhnak hi ta zei a si ve? Cun Chinland Council chung zong ah CNFA nih a duhnak hi ta zei a si ve? Ti bantuk kha a karlak ah khat le khat kan duhnak kha i theihthiam ngaingai kha haumi thil si. I Chinland Club kan sorry CNFA kan pa le pawl nih an duhnak te an langhter tawnmi naite Pu Khuk Lian zong nih a vun chimmi pakhat te ah an i ruahmi si lai ti ka ruah caah khan mu. A chimmi cu zei na si kan ti si ahcun nan ṭha na cheuhpi law kha um sala a dang vialte cu rak hrawk dih ti bantuk khuaruahnak an nei. Phundang chim ahcun CNFA kha um nan herh lem lo ti khi khi bantuk feeling khi CNFA kan pa le pawl zong nih hin makha kha khuaruahnak khan ngei rua ti ka ruah. Makha kha an feeling te kha a um rua ti khi ka hmuh ning si. Cun a pahnihnak ah vei ah CB lei zong nih hin atu bantukin khi zei kan ti lai a phun deuh i ral i tuknak le thawhnak anmah ṭhawngsip deuh i kal an duhnak tete zong kha zeimaw caan ah si khawh loin annih cu nan cohlan hna annih cu nan cohlan hna ti bantuk tete kha tribal deuh lei bang kha nan kalpi ti bantuk tete si lo le divided rule kan ti lai cu mu phun khan a si rua ti bantuk tete hna zong i an i ruah ve dapmi zong kha kan ruah piak hna ve kha a hau ve rua te ka ruah. Cun a pahnihnak ah an chimmi tuan deuh lio hrawng an rak chimmi CC vei lio ah Thuden Ma cu zat 27 an mah nih nan lak hei ti bantuk kha mu. I mah zong kha media zong ah an chimmi a si i khakhat ah zeitluk khan in dah kan khi kan i shawh ṭin khawh lai ti bantuk zong kha CB lei zong kha ruah a hau ve mi dirhmun cu a si rua ti ka ruah. Cun a pathumnak ah AA hi a biapi ngaimi dirhmun a si. I ram tuan deuh ka chim bantuk in a kalpi cangmi policy hi Chin miphun i a cangmi cu imik pakhat lawng si rih. Burma rampi a cang dingmi imik khi Chin miphun a cang cia cangmi si rua ti ka ruah. Zei ruang ti cu confederation le federal democracy kha thaizing kip tu teinak kan hmu tikah aa pai dingmi si. A fiangmi te si maka kha. Cucaah cun maka kha imik kha atu hi kan ram chungah hin a vun cang cangmi a si caah khan ma cucu policy a ya in vai ah political roadmap a ya in si zong ah cun atu i kan ram Paletwa ram chung i a question a diam vai ah a diam a thut dial ning kong he pehtlai cun question nganpi a um caah hihi zong hi AA hi Chinland Council nih a ran khawh cung ton i kha zei na duhnak si kan ram chung hi ti na um hi timi kha cu vai ah i ceih bak ding khi dingmi dirhmun a si rua ti ka ruah. I a fiang lomi ral i tuk timi hi a har ngaimi si vawlei cungah kei ka hmuh ning ahcun an duhnak zong cabawi cung chimnak a um lomi cun AA zong nih a duhnak kha zei rel piak lo i cabawi cung ah chimnak um ve lomi i tuk thluahmah i do thluahmah i ral i en thluahmah i ti bantuk kha cabawi cung kan phan lai ti bantuk i i en thluahmah kha caan karlak ah khi zeimawzat kha mipi le cun mah ralkap lila nunnak tampi a liam khawh lengah atu bantuk i ralhrang kan domi ral zong kha kan ca zeihmanh kha khi zei kan ti lai sunghnak zong ah kan phan ko i cu a si caah khan AA nih a duhnak khi zei na si timi cu kan fiang lo i vai ah hlan a chim ning bantukin vai a si dih taktak maw timi cu i ceih kan hau. Cun Chinland Council zong nih an duhnak kha AA sinah ṭha tein an chim hau. Kan ram ah cu na tuah lai lo kha na tuah lai lo ti bantuk maw hei ti pawl vialte hna zong kha vun i ceih a haumi thil cu si. Cucaah cun AA zong hi atu kan i kah ka le kan i der ka si ram innpa kan si aho men nih kan duhmi si lo cabawi a phanh cu a hau. I kha cabawi a phanh tikah an duhmi pawl kha fiang tein i ceih khawhnak le i hngalh khawhnak hmunhma kha caan a ran khawh chungin ser ding timi te kha makha kha te kha anmah Chinland Council i naite i a donghnak meeting an tuahmi chungah khan kah khuai ma si ka nge na si ma chung te fiannak an tuahmi um lai biaruahnak a ran khawh chung tuah ding timi chungah kha si kha kha chung tu ah khan a tlangpi an focus deuh duhmi hi CB a si men lai tiah ka zumh. I AA ti bantuk biafang kha fiang thlar tein an ṭialmi um lo i cucaah cun biaruahnak hi a ran khawh chung AA a si pek CB a si pek ah hin tuah i an duhnak vialte kha i ceih i kalpi kha a hau hnga timi te kha si. I a donghnak lei i vun kawm ka duhmi cu tuzan ah kan i ceihmi ah hin vai ah a tlangpin CNFA kan ram chung i dohthlennak i a cawlmi hi CNFA a um kho lo tiah kan ti awk hi a si bak lo ti hi kei ka dirhmun si. Kan ram ah miphun pakhat an si, an vai ah kan pale pakhat an si, hriamtlai bu pakhat an si tikah an duh lo zong ah zei bantuk dirhmun an si hmanh ah kan ram miphunpi rianṭuannak ding caah cun an i tel hrimhrim a hau i a si khawh chungin an cawl ve hrimhrim a hau. Cun cu ve bantukin Falam i atu CB lei kan timi hna zong zei bantuk dirhmun an dir hmanh ah an nunnak thap in dohthlennak kal ve cangmi an si. Meithal zeizong vialte an i tlai ve cang. Thaizing kip tu ah an inn le an lo le an thih nunnak tiang kha ahohmanh nih amah khan a pe kho ti hna lo. Cu a si caah khan anmah nih an duh ve nak te zong hi hmunkhat te ah cabawi cung i ruah in hmunkhat te ah anmah zong hi kan dohthlennak kan Chin rampi sernak ding caan an biapi ve ko timi khuaruahnak hi cu Chin miphun nih cun kan cohlan a ṭha rua ti ka ruah. I maka kha ve bantukin ṭha tein cabawi cungah kan duhnak tu kha e vai an chim ve mi cio cun Chinland Council a chimmi vialte kha cabawi cungah ṭha tein in hi i zeitluk khan in dah a sawhṭin kan i tuah khawh lai timi pawl kha biatak tein kan i ceih hna si cun hi caan zeimawzat te kan i mawhchiatnak karlak hi kan daihter khawh ko lai. A ruang cu minung cu u le nau zong i mawhchiat caan hi a phung tampi um ko. I hmuh thiam lo zong hi a caan tampi um phung a si ko. Ram pakhat le pakhat te hna zong hi an ram chungah pidunsit a rak chuahnak hi America zong ram an hruai a vai ah independent an ceng dih hnu in dawkaw pidunsit hna zong saupi rak chuah ve ko cu. Mah le mah i hmuh thiam lonak zong hi thil tampi a cang kho ko. Cu a si caah hin a rau lomi caan karlak te tu ah hin ṭha tein kan duhmi tu kha fiang tein i ceih khawhnak hmunhma tu hi cu kan pa le zong atu Chinland Council hna zong nih ca ṭha tein an ṭial cangmi ka nge ma si vei kha mah te ka khui si mah te tu khan si khawh chung tein hma vun kan lak piak hna selaw hi te nih hin cun atu bantukin kan society vialte ngan damter ṭhan lai kan pastor te le zei dangdang vialte au ciomi khuang ciomi vialte kan mipi vialte sarem lo i au khuang cio mi vialte zong hi kan society hi ṭha tein a ngandam ṭhan lai timi te kha vun chim tak duhmi cu si. I cu vial cu si ko rua te ka ruat tampi ka lawm. An chimmi kha kai hrawm vir ve. Khrihfa mi kan si hna le tio. Khrihfa mi kan si hna le Bible ca zummi kan si. Nai ngai ni lei cu chikkhat te van chia ta u si lo. Kan Bible ca bak nih a kan timi cu pakhat le pakhat i daw, pakhat le pakhat i ngaithiam u. Cun a u le nau hmanh a dawt lo si ahcun a hmuh lomi Pathian cu zeitindah a dawt khawh lai a kan ti le. Dawtnak umnak ahcun zeizong vialte kha ai rualrem dih ko tiah ka ruah le tutan ah CB lei kan si an si zongah CC lei kan pal an si zongah i ṭhumh hau, i dawt hau. Kan duhnak kha hmai ah kalter loin zeitindah kan nupi hna nih an duh, zeitindah kan nupi hna nih a kan duhpiak timi tu kha miphun an dawt tak ahcun an ruah deuh ding si tiah ka ruah. Cun kan pale pipi caan saupi miphun le ram ca rian a ṭuanmi upatnak kan pek hna. Nunnak pek in atu lio ah rian a ṭuan cuahmahmi kan ralkap vialte hna zong upatnak kan pek hna. Hi vialte ai thawknak hi miphun le ram an dawt tuk caah a si. A hmaan sinain hi thil tiang kan van phak ahhin cun an nupi nih zeidah kan duh timi zong hi a kan ruahpiak ding si tiah ka ruah. Mipi ralkap kan si an ti ṭung ahcun mipi nih hin zeidah kan duh timi hi an ruah hrimhrim ding si tucaan cu si ti kha ka ruah ve. Zeikhom si zongah thlacam hna usih law Bawipa nih a rauh hlan tu ah hmunkhat tiah daw le ram tein kan kal khawh nakhnga kan ralkap hna, kan hruaitu le kan pale lungthin cio le mipi kan zapi te lungthin cio tu ah rianṭuan hram ko seh timi te kha chim ka duh. Kai lawm. Nizan tini ah khan Pu Zing Cung nih a chimmi video kha ka zoh i makha latest information a si rua tin ka ruah i cucu ka hmun te ahcun kho pakhat van lak ka duhmi cu ral pahnih kan nei. Mirang nih ral pahnih kan ngei, Min Aung Hlaing ral le AA ral hi a si timi kha a chim. Cun a van pehmi cu Mirang nih hin an rak kan doh voikhat, atu hi AA nih an van kan doh ṭhan voi hnihnak. Kan ram bak ah an van kan doh, kan ram ah van kan chuh timi kha a nolh ṭhan. Le AA hi kan ram a rak kan chuhtu, kan ram a rak kan dotu si, kan doh a herh timi kha atu i AA hi kha kha justify nan ti lai maw, a hmaanmi a dikmi a si ti kha fehternak a van tu in ka theih. Le kan kah ding bak si timi kha a chim. Le a van chapmi cu AA kahnak ah hin a van i telmi paohpaoh cu khi kah chih ding khan si ko ti kha a van tenh chih tikah khan zeidah mah a van tenh chihmi kha zeidah an si cu CB kha si. Le AA hi kan kah le AA a hawi CB zong kha kah chih an hau timi kha a van langhter duhmi cu si. Le khi khin khua tampi a ka ruahter i atu zan bantukin nan van kan sawmmi zong hi thil ṭha ngai si. Kan ruah ning cio kan chimnak caan ṭha na kan pek hei ti kai lawm ngai mi cu si. Atu kan pale nih hin an hmurka i a chuakmi cu AA hi van i donak atu lio tein AA hi van i kahnak hi van i peh thluahmah selaw AA a sawmtu CB zong kha AA tangah khan an um ṭhiamṭhiam tikah khan CB he AA he kah kha si ko hnga e. Le khi nih khin a result a chuahter dingmi thil pawl khi thil ṭha maw va chuahter lai, thil chia timi khi ka tuak tikah hin end game kan ti lai cu maw, finish line kan ti lai maw, kan caah hin Chin miphun kan caah hin hitining in kan a kan kalpi ko ahcun Chin miphun kan caah lila ah hin rawhralnak chinchin sungtlaknak chinchin a chuak lai ti khi kei cu ka phan ngai pumpak cun. Mah caah cun atu tuan i kan van chim ciomi i atu tan i atu zan i kan van i ruahmi i kan van chim ciomi kan feeling cio kha atu a kan hruaitu hna nih hin kan ram hi unify a kan tuah kho lo, khi a kan funtom kho lo mu. Khi chak le thlang a kan funtom kho lo. Atu ah hin CC kan ti si ahcun Thantlang Hakha peng chung vialte kha CC ah kan um i CB kan ti si ahcun Falam, Zolen, Zo, Tidim, Cun Matu, Mindat, Kanpalet hei ti bantuk pawl kha area in kan van ṭhen sia khan cun a population cun le thazaang cun kanmah CC lei khi an ṭhawng dih ko hmanh sehlaw population a ram in area in van zoh sia khan cun mi tlawmte an si ve lo. An area hna kha kau ngai. Le atu bantukin van i dohnak hi van fak chinchin thluahmah sehlaw hmailei ah i rualremnak lei kha ai hlat chin thluahmah si ahcun kanmah Thantlang Hakha hmanh hi khi zohchia ngai in kan sung kho timi hmanh khi a ruah fawi te. Cun kan hei sungh lo hmanh ah khan i dohnak in a result cu zeidah va chuak te lai ti ahcun kan ram kha ai cheu khomi si. Kan ram hmanh kha aa vai thleng khi cheu hnih aa vai cheu khomi khi si ko. Uknak si khi atu Chin State kan timi hmanh kha Chin State pahnih hmanh kha aa vai cang khomi si mu. Chak le thlang hi ti bantuk pawl in. Bunabin Israel ram khi kan zoh si ahcun Gaza Strip le West Bank hna khi West Bank khi Israel chaklei, Gaza Strip khi thlanglei a karlak hna khi Israel si ko cu mu kha bantuk phunphai hna khan a karlak hna khan Chin State chung lila hman khan administration state pahnih bantuk phun hna van i chuah hman kha hmailei ah cang khomi thil kha si. Mah caah cun atu i kan hawile tete hna nih an van chim ciomi bantuk khan AA hi kan kah timi hi cu a tuan tuk rih ti khin keimah cu ka hmuh. Cun AA hi Rakhine ram ah hin Chin miphun tampi an um. Khi mah caah khan atu Rakhine State hna ah khan Chin Minister Affair ti hna a va ummi khi Chin miphun kan tampi ruangah a si ve cu mu. Mah caah khan Rakhine he hin ai hua thiam ding, ai ral thiam ding khi kan si lo. Cucaah cun hihi cu political solution in khi bia i ruahnak in hmai a sak ta i ahcun AA hi i kah ding dirhmun hna kan va phak sual si hmanh ah CB he hin CB he an i pehtlaihnak khi van i fiang ta selaw AA hi kah a herh sual hmanh ah CB he CC he Chin miphun vialte tu nih hin hei kah te ding phun khin rawlremnak kha rak kan siapi ta hna selaw. Aw makha keimah nih cun hiki ka mitthlam nih ka cuanter khawhmi si. Le atu dirhmun i a kan norpi thluahmah ko si ahcun AA lawng kha si lo cu mu CB zong cu an i tel ko cu. CB he AA he kah si ko le pahnih khin mah kha cu kan ram a rawh chinchinnak si lai caah khan a solution cu a si hrimhrim lo. A khua a kan ruah piak hau ko ti kha ka hmuh ning si. E keimah nih atu bantuk i a ṭha bik hnga maw timi ka van ruahmi cu atu ahcun CC a lut bia ti bantuk pawl zong kha thil si kho si ti la lo. Le anmah le dirhmun cio tu kha recognize ṭha te i tuah piak i partnership bantukin hawikom bantukin an si khi an i chawnhbiak khawh kha a biapi ngai hnga. Le atu i kan hawile nih an van chim cio cabuai cung i biaruahnak ṭhutṭinak kha cu an nei hrimhrim hau ko ti khan ka hmuh. Cu an nei tikah khan Manabe in kanmah nakin an theih deuh lai i Falam hna kha kan kap la lo kanmah nih nanmah nan relrem tikah nanmah tein nan lak te lai hi bantuk agreement hi bantuk pawl mu. Matu hna kha Brigade One hna nih an control cang lai ṭha tein nanmah nih control ko kan hna kan in hnawh hna la hi bantuk pawl tete an karlak ah ceasefire kan ti lai maw? Khat le bu khat le bu khat karlak ah hmuhhmuh i pek lo ding agreement hi bantuk pawl hna zong kha bia an ruah ah khan cu a um kho hnga i kha bantuk tete khan duhsah duhsah tein AA he an i pehtlaihnak zong khi zeitindah anmah zong nih AA he an kal kha cu an duh hrimhrim lai lo ti cu kan hei ruah ciomi si bantuk khan AA he an i hawikomhnak vialte zong kha zeitindah an thlah khawh lai hi bantuk pawl lei zong kha kan leader pawl hna nih hin khua kan cuanhpi lawng ah hin khi hlawhtlinnak khi um deuh hnga ti khi kei cu ka hmuh ning si. Le donghnak ah van langhter ka duhmi cu bia an i ruah hrimhrim hau ko. Khattelei khattelei an lung an ṭhumh hrimhrim hau ko. Chinram hi ai cheu ding si kho lo. Chinram hi atu bantukin khat le pakhat competition bantukin an kan kal peng an kal peng ko sia khan cun a miak pakhat hmanh um lo. Khuachung ah khuate ah khuapi ah kan mipi tu kha harnak kan pek chinchin hna si ko. An i ton hrim ko timi kha kei kei khawhmi le kei ruah khawhmi si. Ka hawile nih an van chimmi kha a van ṭha tuk i ka van hrawm dih. Le cu pin i tlawmte van chim chih ka duh vemi cu atu ning in kap hnih kan kal ahcun a phi chuak ding cu buainak atu nakin kan chuak lai i kan i ṭhencheu chinchin lai i fragmented society miphun kha aa kuai cheu takmi si lai i kanmah le kanmah zong thihnak fak piin a chuak lai i hmailei ah i huatnak le miphun lakah i cheunak kha chuak chin lengmang ding cu a fiang cang. Hopaoh nih kan cuanh khawh dihmi si mipi zong nih CB lei si ah CC lei zong nih an zoh khawh ding si ko an theih khawh dihmi si. Le cucaah cun i remh in atu tension ummi vialte kan sawh in kan i rem hau timi cu a hau i cu zawn ah cun atu an chim ka hawile nih an van chim ciami ah atu bak i kap hnih i tension a ummi kha zeitin kan thlak khawh la timi te cu a ruah bak a hau an kap hnih in. Cun a pahnihnak ah tuan deuh kan chim lengmang mi trust building i zumh lonak a zor tukmi kha trust building zeitindah kan tuah khawh ṭhan lai timi te kha a biapi taktak fawn lai. Cun trust building van tuah khawhnak ding caah hin a bik in CC lei hi Chinland Council kan mipi mipi nih mandate pengtlang zong siseh, cun CNF zong siseh, a dang zong CDF zong tam deuhpi umnak a si tikah nupa bantuk in dir in Ceupi nih a chim bantuk dawtnak thinlung taktak he sincerity tak in CB lei hi an chawnhbiak hna bak hau i le cu zawn ah cun positive ngai i ka hmuhmi cu atu Chinland Constitution zong ah siseh hruaitu hna zong nih an chimmi cu thok kha biaruahnak hi kan nei colh lai ti kha si. Cun atu i a lut rih lomi hna CB lei siseh, CDF siseh, MP 27 chungah a tang rihmi pahra si hna seh, cun pengtlang dang zong siseh kaupi in kan on ko timi kha kha zong kha constitution ah khan Chinland constitution ah fiang tein an ṭial. Cun kan pa le zong hmurka zong nih a chuak. Cucaah cun tu lio i a biapi tukmi cu kan pa le CC lei zong nih atu nai nan van chim ciomi ah an biachim ah hin atu lio ah message an chuah an ka chuakmi ah hin tension a kaiter chin lengmang mi pawl kha cu an hrial bak hau. Atu nai i asang nih van chimmi zong kha khate bantuk pawl zong kha i ralrin hau mi si. Atu lio ah cun kan remh bak a hauh caah CB he kan i dawt hauh caah a herhmi CC lei zong nih kan sawh lai. Cun CC nih CB nih kan hnulei i an demand mi CNF domination le hi a um tuk anmah duhning lawng an kalpi rua tiah ruahnak ummi interest zong kha CNF lei zong nih sawh awk a ṭhami a bana bia ah CC ah 27 minung 27 simi hna kha sawh deuh ding hei ti bantuk zong kha sawh ding in anmah lei zong nih i timhlamh khawh ve nak kha kha bantuk tete kha hau bakmi si le CC lei hi ṭuanvo an ngan an neih deuh bak in ka ka hmu. Cun CC lei nih biatak tein thinlung dawtnak tak he CB lei hi an chawnhbiak hna i remnak an tuah si ahcun CB lei zong hi kan pale zong miphun dawtu an si i kan miphun thisen a luan chin lengmang i a kuai chin lai cu an duh bak lai lo. Khua an ruat ve hrim ko lai timi hi zumhnak ka nei. Cun a biapi ngai rua tiah ka ruahmi cu anmah tein remnak CC lei he CB lei he van ser hi har ngai men lai i chawnhbiak zong atu lio trust building a tlawm tuk cang tikah khan le a karlak ah intervention kan ti hnga maw, a karlak ah reconciliation a tuahtu committee ti bantuk zong khi biaknak lei kan pa le hruaitu hna zong siseh, Hakha lei CB lei phoih kap zong si hna seh, CC lei kanmah Hakha Thantlang lei kap zong siseh, Falam lei upa hruaitu kan miphun ah bochanmi hna zong hi atu lio caan bak ah hin hi bantuk i chawnh in anmah nih tlangtlak zong hi lenglei i tlangtlaknak zong a herh ngai rua tiah ka ruah. Cun a bik in atu lio mipi hrim nih kan catialmi le kan biakai a chuakmi hi i huatnak lei le i kuai cheunak lei hi si bak loin zeitindah i huatnak lei a si lai timi tu hi ho paoh ah kan hruaitu tuan deuh ah ceupi nih a chim bantuk khan biaknak lei kan hruaitu kan upa le si zongah community lei zong seh Chinmi nih nu le pa tiah mifim tiah kan ruahmi hna nih hin dawtnak bia le i fonhnak lei lawng te hi atu lio ahcun kan chim hau. Social media zong nih siseh, media zong nih constructive in media zong nih kan kal thiam hau. Le khakha national interest zong hi kap hnih in an zoh si ahcun remnak hi an kan serpiak ding hrimhrim si i hihi talk kan timi biaruahnak hi a rang bik an neih khawh nakhnga kha a biapi ko timi te kha nan van chim ciami cung khan van chap chih ṭhan ka duh ve. Ka lawm.